أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза хила волчу Дала Шех кхерар лойла вайна. Веза хила волчу Дала Ша реза волчу ийман чохь дуьненна, къематдийнна совцадойла вай. Веза хила волчу Дала дуьне, эхарт декъала дойла вай. Веза хила волчу Дала питанашха а, тӀаккха питана даржош болчу нехан зуламех Дала лардойла вай. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. ХӀай ийман диллина болуш болу нах, шу кхера шу Делах. Аш лаха аш, тӀаккха оцу Деле некъ лаха аш. Оцу Далла герга хилар лаха аш. Оцу Далла шу герга буьгуш долу хӀума лаха аш, боху Дала. ТӀаккха кхузахь هذه الآية الكريمة, яра сийлахь хила долуш долу аят, نص صريح, билггал хила болуш болу сацам, насс ду яра, في جواز اتخاذ الوسيلة. ТӀаккха и Далла герга хилар лацар мегаш хиларехь. وظاهر أنها مطلقة شاملة للأعمال الصالحة والذوات الصالحة. ТӀаккха гуччахь ду-кх кхунах лууш дерг дика хила долуш йолу Ӏамалаш кхочуш хилар а, яра аят хестна дитина хилар. Дика хила йолуш йолу Ӏамалаш царна чӀагӀдина а доцуш, тӀаккха дика хила йолуш йолу Ӏамалаш леа кхунах, деза хила долуш долу догӀмаш, дика хила долуш долу догӀмаш леа кхунах. Цхьаболчара ала тарло-кх боху, иза ваххабисташа олуш ду иза, цу аятех лууш ерг дика хила йолуш йолу Ӏамалш ю. Нагахь санна оцу аятех лууш ерг дика хила йолуш йолу Ӏамалш бен кхин хӀума а дацахь, тӀаккха цу меттехь иза хестна дитина дац бахахь, цу меттехь далил деза тӀаккха. Дика хила йолуш йолу Ӏамалш, масала, цара бохуш дерг вай, дика хила йолуш йолу Ӏамалш бен кхин яц вай олахь. Дика хила йолуш йолу Ӏамалш хӀун Ӏамалш ю? Ахь йина йолуш йолу дика Ӏамал ю иза. Ахь йина йолуш йолу дика Ӏамал хьуна къобал хиллий ца хаьа, къобал ца хиллий ца хаьа. Къобал хилла я къобал ца хилла а ца хууш йолу, и хаам хьуна бина а боцуш йолуш йолу оцу Ӏамалшца а, тӀаккха ахьа Далла герга хилар лаха мегаш хилча, Делан гергара буйла а хууш, шайн Ӏамалш къобалйина буйла а хууш болуш болу, беза хила болуш болу Делан гергарчу нахаца мегар дац бохуш долу къамел, иза хьекъало хьалоцуш дац иза. Цунна цхьа а далил дац цунна. Деза хила долуш долу догӀмашца, беза хила болуш болчу нахаца, Делан пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан гергарчу нахаца а, тӀаккха Далла герга вахар, цаьрца уьш юкъара бина лацар мегаш дацахь, нагахь санна цу василат бохуш долчу оцу къамелаха дика хила йолуш йолу Ӏамал бен кхин хӀумма а ца леа бохуш долу хӀума, цара бохуш дерг и бакъ далахь тӀаккха. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, цо хӀунда лаьцна тӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан деваша Ӏаббас василат вина? Цо хӀунда лаьцна иза юкъара вина? Цо хӀунда лаьцна иза тӀаккха юкъара вина хьалаца а бохуша, اتخذوه وسيلة إلى الله, шайша догӀа дехаш вовшахкхеттачу хенахь, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, цо аьлла-кх, и хьалаца аш иза, тӀаккха юкъарчалла дай хьалаца аш иза. Иза юкъарчалла дай хьалаца аш иза. Мила ву цо хьалаца бохуш верг? اتخذوه, и хьалаца аш, وسيلة. وسيلة, кхузахь даллина долу дош ду цигахь догӀуш дерг. Ву юкъара вай хьалаца аш, некъ бай хьалаца аш, герга вахар дай хьалаца аш иза, тӀаккха Деле. Цуьнга доӀа дойтур ду вай, элира Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна. ТӀаккха кху юкъахьа ЗахӀабис далийна долу цхьа дош далор дара вай хӀинца, оцу Ӏумарс аьлла долуш долчу дашан там беш. وقد ذكر الذهبي في التلخيص عن حذيفة رضي الله عنه. ЗахӀаби бохуш хилла иза, лакхара имам ву иза, воккха Ӏелам саг ву иза, тӀаккха цо Талхис боху жайни чохьа Хьузайфатах дийцира аьлла, Хьузайфат пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьаб ву иза. أنه سمع قارئا يقرأ الآية الكريمة. Иштта цунна Къуръан доьшуш цхьаъ хезнера, яра сийлахь хилла долуш долу аят доьшуш. И хӀун аят дара аьлча, хӀинца вай вадеш долу аят дара иза. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. Хьай, ийман диллина болуш болу нах, шу Делах кхера шу, аша лаха аш, оцу Деле, тӀаккха герга хилар лаха аш, тӀаккха некъ лаха аш. قال, цо элира оцу Хьузайфато, и аят шена хьахезча, وسيلة аьлла цо ма аьллехь, القربة элира цо, герга хилар лаха аш аьлла. Цигахь дика хила йолуш йолу Ӏамалш аьлла, сецна вац иза цу тӀехь. Пайхамар асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, оцу аятах муха кхеташ хилла аьлча, дика хила йолу Ӏамалш лаьа оцу василат бохучунах. Дика хила йолуш йолу Ӏамалш йоцург, дика хила долуш долу догӀмаш, деза хила долуш долу догӀмаш, Делан гергара нах лаьа цунах. Доцца аьлча, Далла герга вахар, хьо Далла герга вуьгуш долу хӀума, хьо Далла герга вахалуш долуш долу, милаха а долуш долу хӀума лаьа-кх цунах. Йокъал хӀоьттинчу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна и дӀавоьллина хилла волчу равзат тӀе а вахана, и дӀавоьллина хилла волчу каш тӀе а вахана, тӀаккха цхьана къонахчо аьллера. Цхьана къонахчо аьллера: فجاء رجل إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьа къонах веанера Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан каш тӀе. وقال, цо элира: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، استسق لأمتك, хьайн умматана догӀа дехахь, فإنهم قد هلكوا, уьш баккъала а хӀаллакьхилла-кх уьш, хӀаллакьхуьлуш лаьтта-кх уьш. فأتاه رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام, гӀенах элча веара цунна, Ӏалайхиссалату вассалам. وقال, цо элира: ائت عمر بن الخطاب, Дела реза хуьлда, Ӏумар ибн ал-Хаттаб волчу гӀо хьо, فأقرئه السلام, цуьнгара, шегара салам-маршалла ло ахь, وأخبره, цуьнга дӀаала ахь, أنهم يسقون, догӀа дохур ду ала ахь цаьрга. فأتاه, веара иза, فأخبره, дӀадийцира цо, فبكى عمر, Ӏумар вилхира, Дела реза хуьлда цунна, Ӏумар вилхира, Дела реза хуьлда цунна. И къамел хьадинарг мила ву? Малику-Дар ву иза. Малику-Дар мила хилла? Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, цунна, тӀаккха хӀума лардеш волу стаг хилла иза. Цо даьхнина тӀехӀоттийна, даьхни лардеш волу стаг хилла иза. Ӏумарс хӀоттор вари тешам боцуш волу стаг даьхнина тӀе. Ӏумарс хӀоттор вари ша хӀун дуьйцу ца хууш волу стаг даьхнина тӀе. Ӏумарс хӀоттор вари кхетам боцуш волу стаг, хьекъал доцуш волу стаг даьхнина тӀе. ХӀоттор вацара цо. ТӀаккха кху меттехь, масала, ваххабисташа олу тӀаккха, вай тохара вийцина хилла волуш волу Захабина, цхьацца болу имамашна и Малику-Дар мила ву ца хиъна. Вай Захабина Малику-Дар мила ву ца хаар бахьана долуша, Малику-Дар ша волчохь дӀаволуш ма вац, кхечу Усдул ГӀабат чохь а, кхечу жайнашкахь а мила ву хьавуьйцуш лаьтташ ма ву иза, кхин а оцу массеран а церан кху дахар хьадуьйцуш долуш долу жайнашкахь. Ибн Хьаджар Ӏаскъалани, Дела реза хуьлда цунна, хьафиз ву иза, воккха мухьаддис ву иза, эзарнашкахь хьадисаш дагахь а хууш, тӀаккха хьадис Ӏилмангахьа лакхарчу имамех имам ву иза, хьадис Ӏилмангахь амирул муъминин хилла аьлла ву иза. Оцо إسناده صحيح боху оцу хьадисан. ТӀаккха цуьнан зӀе цӀена ю боху, цуьнан диллар цӀена ду боху, тӀаккха Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис. Ибн Касирса иза цӀена ду боху. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, цу меттехьа, цунна гина долуш долу, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна гӀенах гор, и дац цигахь долу далил. Цигахь долу далил хӀун ду? Оцу саго хьа а веана, ша иштта тӀе а ваханера, ша иштта а элира, иштта шена гӀенах элча а вайра, Ӏалайхиссалату, цо хьоьга иштта дӀаала а бахара, бохуш долу и къамел хьадинчу хенахь, Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, хьо хӀунда ваханера? Ахь динарг ширк ду, и мегар дац, хьо цуьнга хӀунда кхайкхинера? И тавассул ду, и тавассул мегар долуш дац, бохуш долу цхьа а къамел ца дина Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, вилхина Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха оцу Делан мостагӀаша олу тӀаккха, вай тохара дийцина долуш долу къамел, масала, Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, цо и Ӏаббас василат вай хьалаца аш, иза Далла герга дахар вай хьалаца аш бохуш долу къамел. Везан Дела, тхо хӀоттало-кх, тхо герга догӀу-кх хьуна, тхан пайхамар девашаца бохуш долу. Оцу къамелан юкъахьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цунца тавассул дар ду, Ӏаббасаца тавассул дар ду, и ший маьӀна цо хьалоцуш ду бохуш долу и къамел. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, цунна хьокъехь олу тӀаккха оцу Делан мостагӀаша: «ХӀан-хӀа, Ӏумар и маьӀна хьалоцушехь вацара иза, йокъал ма хӀоьттинера цу меттехь, йокъал хӀоьттинчу хенахьа, иштта и кӀорге и маьӀна доккхучахьа, и дуьйцучохь ца хилла цигахь гӀуллакх». ТӀаккха уьш чӀогӀа иза а хилча, кхин а хилча бохуша и къамел ду. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, и къамел дийр ма дацара цара, оцу Делан мостагӀаша и къамел дийр ма дацара цара, Дела везарах шайна чохь хӀума далахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и везарах шайна чохь хӀума далахь. Цунна доьзалш безарах, цунна асхьабаш безарах, и Ӏумар везарах шайна чохь хӀума далахь, и къамел дийр ма дацара цара. ТӀаккха бусулба динах кхетарах царна чохь хӀума далахь, и къамел дийр ма дацара цара. Тешарах хӀума далахь, и къамел дийр ма дацара цара. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, мила хилла иза? Ӏумар, Дела реза хила цунна, ялсамане гӀур ву хьо аьлла, кхаъ баьккхинчарах иттаннах цхьаъ ву иза. Ӏумар, Дела реза хила цунна, Абу-Бакр Сиддикъ дӀаваьллачул тӀаьхьа, Дела реза хила цунна, беза хилла болчарах цхьаъ ву иза, шолгӀа верг ву иза. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, иза ийман чу веанчу хенахь, оцу хенахьа къайлаха дин ца кхайкхадеш, ша ийман ма-диллинехь, Абу ЖахӀил неӀарга а вахана, кхечеран неӀарга а вахана, неӀ хьа ма-йиллинехьа, оцу Абу ЖахӀилига ша ислам дин чу веаний хаьий хьуна бохуш, царна юьхь-дуьхьал ша бусулба хилар дӀакхайкхинарг ву иза. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, ша хӀижрат дечу хенахь, кхиболу асхьабаш къайлах цхьацца некъашкахула дӀаихучу хенахь, юккъе хьа а веана, Маккин элашна юккъе хьа а веана, ша Маккара Мадинате дӀа а воьдуш хӀижрат деш ву шуна, ша Хаттаб воӀ Ӏумар ву шуна, ша Дела цхьаъ вина а волуш, элча, Ӏалайхиссалату, бакъвина а волуш, оцу пайхамаран накъост ву шуна, нагахь шайн зударех бисина хилла болуш болу зударий хила лууш верг, шайн берех буу берий хила лууш верг, хӀокху новкъа шена кӀелойн догӀур ду-кх шу бохуш, и дош дӀа а кхайкхош, дӀавахана волуш волу Ӏумар ву иза. Дела реза хила цунна, Ӏумар вухур волуш вара. Ӏумар вухур волуш вара кхин? Вацара дера. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, и ву иза, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна цхьа а саг ша, Дала ша дӀаваьллачул тӀаьхьа пайхамар вайтург хиллехьара, Ӏумарах пайхамар вийр ма вара Дала бохуш, хастийнарг ву иза. Ӏумар матта тӀехь, Ӏумар даг тӀехь Дала бакъдерг дина-кх бохуша, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хастийна хилла волуш волу Ӏумар ву иза. И Ӏумар ву иза, Ӏусман бин Ӏаффан, иза гӀенах гина цунна Ӏумар дӀакхелхинчул тӀаьхьа. Ӏумар, хӀун дира хьох Дала аьлла хаьттира ша, олий дуьйцу Ӏусманца, Дела реза хила цунна. Ша каш чу вахьа а виллина. ТӀаккха цунна каш чу вахьа виллар муха хилла хьуна аьлча, и Ӏумар ву иза, шена чов йина ша Ӏуьллуш волчу хенахь, оцу тайпана халчу хӀоьттина ша Ӏуьллуш волчу хенахь, шен кӀант Ӏабдуллахьига аьлла цо, Ӏайшат йолчу а гӀой, шегара салам-маршалла ло ахь цуьнга, ахь ала ахь цуьнга, амирул-муъминин салам-маршалла дайтира ма алахь, таханчул тӀаьхьа ша кхин амирул-муъминин вац хьуна. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, салам-маршалла дайтира алахь, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, хьоьга пурба дехаш ву алахь, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна а, цунна уллехь волуш волчу Абу-Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, цунна улле ша дӀаволла пурба доьхуш ву алахь. Ваха а вахана Ӏабдуллахьс и къамел дӀадича, Ӏайшат йилла хир бара, и меттиг шена езаш мера ша, делахь Ӏумаран хӀан-хӀа ала йиш яц шен аьлла. И жоп дахьаш вогӀуш волу Ӏабдуллахь чоьхьаваьлча, урс диттина, шаьрта диттина, чов йина, валар чохь, валар чу а вирзина Ӏуьллуш волуш волу Ӏумар, Дела реза хила цунна, мичахь вухур волуш хилла Ӏумар, Ӏумар ша хьалагӀаттаве аьлла-кх, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна улле дӀаволла мегар дуй аьлла, и дош дӀа а дахьийтина, цунна жоп хьадахьаш вогӀуш волуш волу оцу жоьпана дуьхьал вижина Ӏуьллучохь и жоп хьаэца там ма бац шена, дӀахӀоттаве ша аьлла, дӀахӀоттавайтира ша, дӀахӀоттавайтира цо. И шен кхаъ баьккхинчу хенахь вилла хир иза, цул шена дукха дезаш хӀума ма дацара, элира цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чуьра дӀакхелхинчул тӀаьхьа саг цунах хьадолуш беркат а ца хиллехь, тӀаккха цхьа а пайда а ца хиллехь, и миллачанхьа дӀавелча бен а вацахь, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна герга хӀунда гӀиртина техьа Ӏумар, Дела реза хила цунна, цунна улле хӀунда гӀиртина техьа иза? Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, цо аьлла-кх тӀаккха, ша дӀа а кхелхина, аш дӀа а айвинчу хенахь, кхин цкъа кхин цуьнгара пурба даккхалаш, кхин цхьа а цуьнгара пурба даккхалаш, дохко яьлла хила мега шуна иза аьлла. Цо пурбанахь дӀавуллур ву аш, ца лахь, Бакъиъ кешнашка а ваьхьна дӀавуллур ву аш. И Ӏумар ву-кх иза. И Ӏумар ву иза Ӏусманан гӀенах гина хилла волу. ГӀенах гира шена олий дуьйцу Ӏусман, Дела реза хила цунна, Ӏусман бин Ӏаффанца. ТӀаккха хӀун дира хьох Дала аьлла хаьттира ша, элира шега Ӏумарс, Дела реза хила цунна, ша каш чу вахьа а виллина. ТӀаккха шен чу са а кхоьллина, шен чу са хьадуха а далийна, ша дивина гӀаттина, ша вахьа хаийначу хенахь, и буьрса хилла долуш долу Мункар-Накир бохуш долу ши малайк чоьхьа даьллачу хенахь, и ши малайк мел чӀогӀа буьрса ду хьуна аьлча, ирча дац и шиъ, ирча ду ала мегар дац малайкаш. Малайкаш ирча кхоьллина дац Дала, хаза кхоьллина ду Дала, амма буьрса ши малайк ду и шиъ. Шайсан буьрсалла чӀагӀаллехь, и шиъ хьагича дуьнен чохь бусулба саг дог иккхина лийр волуш, оцу тайпана, тӀаккха чӀогӀа ши малайк ду и шиъ. И ши малайк чоьхьа а даьлла, оцу ши малайко массо а саге хоттуш дерг хӀун ду аьлча, эггара хьалха цара хоттуш дерг, хьан Дела мила ву аьлла хотта цу шина малайко. И ши малайк чоьхьа а даьлла, ша вахьа а хаавина, и шена тӀехӀоьттинчу хенахь, ша хаьттира аьлла Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, цара шиммо соьга хаттале хьалха, мила ву ши шина Дела аьлла. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, мичахь хилла вухур волуш? Муха сацвина хилла Дала иза ша цхьаъ варна чохь? Муха сацвина хилла Дала иза дин тӀехь? Муха сацвина хилла Дала иза элча везарна чохь, Ӏалайхиссалату вассалам? Ӏумар, Дела реза хила цунна, ша багах деш долу къамел воха а воьхна деш хилла бохуш дерг, иза хӀун къамел ду? Ӏумар, Дела реза хила цунна, ша дӀадеш долу къамел хӀун къамел ду а хууш, ша хьенца хотталуш ву а хууш, ша пайхамар хӀунда хьахаво а хууш, ша Ӏаббас хӀунда хьахаво а хууш, Делера салават-салам хилла Делан элчанна, Дела реза хила царна массарна а, пайхамар асхьабашна. ТӀаккха оцу тайпана ву-кх Ӏумар, Дела реза хила цунна. Цу меттехь Ӏумарс динарг, оцу асхьабаша динарг а тавассул ду, иза далил ду Делан гергарчу нахаца хоттавала мегаш хилар. Иза далил ду вай Делан гергарчу нахаца Далла герга даха мегаш хилар, уьш юкъахь болуш вай Деле кхайкха мегаш хилар. ТӀаккха а цаьрга вай Деле дехийша баха вай йиш хилар. ТӀаккха даккхий далилаш ду уьш. Веза хилла волчу Дала, тӀаккха оцу зуламхойн питанах Дала лардойла вай. Веза хилла волчу Дала оцу зуламхойн тӀаьхье дӀахадойла Дала. Церан зулам шайна юха а дерзор ду Дала. Цхьа а шеко яц. Зулам, иза оцу зулам деш болу нах безаш вац ша боху Дала Къуръан чохь. Зулам деш болу нах безаш вац ша боху Дала. Зулам ду тахана бусулба нехан тӀехь йоцуш йолу цӀераш тахкаш, бусулба нахана керста ву а бохуша, нехан ойланаш кега а еш, нахах тобанаш еш, бусулба нах бекъа а боькъуш, бусулба нах вовшийн гам беш, вовшийн бакъаш а беттайташ, оцу тайпана питанаш даржадар бу, тӀаккха оцу ваххабистийн питана ду иза, и санна болчеран питанаш ду уьш, иза а зулам ду-кх. Веза хилла волчу Дала къинхетам бойла вайх, Веза хилла волчу Дала ша везар, шен элча везар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен гергара нах безар лойла вайна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деха а дехна даимана: «Везан Дела, хьо дукха везар ло ахь суна, хьуна дукха безаш берш дукха безар ло ахь суна», – аьлла. И доӀа вай а доккху, Веза хилла волчу Дала ша везар лойла вайна, шена безаш берш безар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.